Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya mau membuat konektor masker motif bunga-bunga. Benang polycherry warna krem, gunting, benang dan jarum jahit pakai tangan ya. Jarum tapestri sama benang polycherry warna coklat tua. Hakpen nomor 3. Saya pakai tulip korek api 3 bunga. Nanti caranya ada di deskripsi di bawah ya. 2 daun. Ini nanti caranya juga ada di bawah linknya. Sama mutsin 3 mutsin sama kancing. Sudah, yuk kita mulai cara membuatnya. Kita ambil benang. Setelah itu pertama kita bikin slip knot. Seperti biasanya ya. Kalau sudah, kita bikin 6 rantai. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kalau sudah, kita bikin SC di lubang yang rantai yang kedua. Yang terakhir, kita bikin 1 rantai, kita putar, bikin SC lagi. Ini caranya sama ya, seperti kita mau bikin alas buat dompet. Lakukan sampai panjang yang kita inginkan. Ini setelah panjang yang kita inginkan, setelah selesai, setiap ujung kita isi dengan 2 SC ya. Sudah 1, kita bikin 1 lagi, dan lainnya diisi 1-1 sampai ujung. Setelah sampai sudut, setiap sudut kita isi dengan 2 SC. Lainnya 1 SC, 1 SC. Kalau sudah, kita slip stitch dan kita rapikan. Kalau sudah, kita ambil jarum tapestri yang sudah diisi dengan benang polycherry warna coklat tua. Ini nanti buat menjahit kancingnya.
Kalau sudah, kita rapikan dan kita bakar sama karak api. Setelah ini kita ambil benang dan jarum jahit. Kita mulai memasang bunga sama daun sama manik-maniknya, konektornya. Untuk bunga dan daun, caranya ada di channel saya sebelumnya ya. Nanti linknya saya sertakan di bawah di deskripsi. Sudah selesai, nanti kita matikan dan kita rapikan. Sekian ya tutorial dari saya, semoga bermanfaat. Jangan lupa like, share, and subscribe. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.